Koto guli paikha? Soita. O guli nangmani na? Amo guli kokmani bro. Koita? Ek, dui, tin, char, panch. Samani hwnkha hwnkhe, block, Jampuijala block o kaisa wngkha. Bo to sao bo nije bo saimanya kaham khe je amo bullet injury da wngkha, hwnkhe bo kaisa, chwng bo amo kaham khe sasok mansukya, investigation ni pore chwng saimanai khe amo. Emne khe bini je condition bahai? Kaisa jora khe stable no. Stable no to. Oro chwng naimani yagulo hinkhe, stable no, bini pressure rok bo normal no khe apatot. Khe chwng oro je nangmani medicine rok chwng riwi saline rok riwi refer khaikha. Bumung tamo bini? Bini bumung hwnkha khe Amit Debbarma. Bini guardian ni bumung khe Lalmohan Debbarma. Kami bro? Bini kami khe Jampuijala o. Bini, Amit Debbarma ni bwswk year wngkha na? 35 year. 35 year. Ma tabuk je oro je first treatment no hwnkha hwnkhe Chini PHC level stable no tongo. Hwnkhe apatot stable no tongo. Hwnkhe, o wngkha, investigation rok further treatment ni bagwi chwng refer khaikha ta. Bono khe injured babe public de tubu na police de tubu? Puila phai phuru khe police no tubui phai bo, bo saichung no tongmani ta. Bokhorok ri khajak hwnkhe no, ri khajak no kheno ang kongwi rikha. Hwnkhe borok dram dram kok ta no. Atta guli, atta guli. Norok kerong bo phun tongo. Hwnkhe oro ang bolok hogwi rikha ta borok. Borok o patta office da hapai. Iko duglam o. Duglam jora khe. Ta kese khaile sinai be. Bor ta kok man ta. Ta kese. Songoro sajana. Pajona, pajona, ani sala, ani bukrang nang bini, bini pek kiri ni. Bo guli nangkha ani bukrang. Amit Debbarma. Harkisna Para. Biskendra Sara. Lalmohan Debbarma, late. Ani bukrang. Ani bukrang nang nabini family. Ang kai ani family. Jana ang term khana ang kiri. Dugla five five kena ang kongwi rikha ta. Ang dangliya, ani bon na. Iko na diyo. Kojana maya tukhu maha, kojana tukhu maha. Masa ekdom guli na. Boja na khamini. Diyo. Oro ang bo kongol khumdo, borni di kachak khajak. Khumdo jak khana kongwi kata no bono khana. Nuk yang kata ang ses khumdo. Oro na joro, oro kata. Atta guli tongor. Khe? Ani yethek borok bum khitar tini. Bum khitar ka? Bum koita phadir ka nini? Ang party office phai de khitar phai na kha tong bwtwi? Ang party office o. Nwng khe bo jaga tongmani aphuru? Ang oro yang hati ni thangmani ta. Hati ni thang. Hati ni na yang oro gari reserve thangma jaga tongmani. Phaimani ta? Hingke nwng party office o khe tamo khaina haphaimani? Oro hingka khe borok ano Mane kaisa kwchar mani do. Chini dara no kwcharo, hon kwchar mani. Bono rwna hapni kok kata. Ang samjak kata. Ni para khe? Ha, phalto. Ni para boro? Gurgelo. Gurgelo. Nini khe bum khitar jang mani yagulo. Yakung, yakung dukhu mankha. Ni bumung? Ani mung Ganesh Debbarma.